Kai ngā kalani o mau kore atu ke mau luku whakakaukau mai ke patset whakatupake maa o kalani. Nolotonga o tau tokanga ke toko ni iho tau community, me ngahi business he taimi whakakea keni. Kai o maa e whakahoko ngāwe maa ho tau kai ngai o kalani. Ko pawai ke whai hangahi tu uni whai ngataa, ko uhi ko whai ngataa ia whakaekonomika ko whakatupo e COVID-19. O glawi miliona e paanga maa e kai ngā o kalani ko mole, me he paanga humai ai ko silio. I hene pehe e kai ngā o kalani, te tau ngāwe whakataha ke whai tu uni ki he totongi tuku hau whakakolo, moi whaunga ki ngāwe a ki whakapotopoto e tau paanga humai. I he tau nofa whaka-community, o tau whakawhalala he paanga me he totongi tuku hau whakakolo. Ka akulaka hake he waewa ai paanga humai, ko tāna kia me ngahi whitu whai anga kakau, mo ewa, whitu whai anga kātoanga pe konseti, me a whanonga mai kakai, mo ngahi inasi me ngahi kautaha he mala e wakapuna. Ni ue sia lahi e kotoa o ngahi whitu tāna ke anga paanga humai koe ni. Pea koe ai, o kufumahu inga o pito e seni ti kotoa pe, e mao me he totongi tuku hau whakakolo. Ko panga humai koe ni o kune whakalele a e tau te whito i ngā we, ta ata ofi e lahe o e tau whakamoua, toko ni e ekonomika whakalota whanua, mo whea we whie mao a pinau tolu o kunofa tuku hau sia, nolotonga o kuwhai e palani ke whakalakalaka he kaha o. Ko i whie mao viviri he taimi ni, ke tonu e palanisi, o i whakasiisi e whakamole, kai kei lava pe ke whakahoko, ai whatongia te whito mo mahu inga ki he toko lahi. Ko iai me he aho wahiba o me, e whakaawai, e talatala noa mo i luku whakakaukau, ki he patset whakatupake ai ko silio. E whakawhe i atu ai koe, ke tāna ki mai ho whakakaukau, ki he ngahi whakatuutuu whakapaanga. Ulu aki, te mau whakaari atu ai whakatuu whakaanganga ki hiki pesete e ua poine nima mo e tolu poine nima ki he tau fo'ou. Ne tō lalo au pito e ngahi tānak paanga anga maheni ki he paanga humai. Pea kua tau whakawhalalaini ki he totongi tuku hau whakakolo, ki ne whakapaanga e ngahi ngā ue te whito. Te mau o atu ha whakatātā o e ola whakapaanga e ala hoko me he ongo whakatuu whakaanganga koe ni, whelawe i mo ngahi apinofuanga, patseti ai ko silio, mo e whakahoko ngāwe. Te mau toi o atu whoki mo e whakamatala whekau aki mo e mea e ala hoko ki he tau whakahoko ngāwe ki he kahau, ka pau e i kai hiki ai tuku hau whakakolo. Ko i patset whakatupake koe ni tēne whakaiki ki atu ai ngāwe mo i poloseki te tau lava o whakapaanga, kai umaa e ngahi haa o i tō lalo whakapaanga. Kua paupeke i ai e ngahi whaitutu uni vevela, ke au sia e wahe tā au he patseti. Ka au ka pau te tau ngāwe whakataha, pea whai e whiri o ku tāu, e kei malawa pe, ke tau whakakeake ke he tuunga o kumalohi ange. Ko hono ua, o kumau kore atu ke mau luku whakakaukau mai, ke he whakatu whakaanganga ai ko silio, ke whakalolo atu ai toloi whakataimi o e totongi tuku hau whakakolo, ke kawai ai ngahi business ne ue sia, he whaingata a whakaekonomika, ko uhi ke tau toko nii e tau ngahi business whakaloto whanua. Pea ko hono tolu, ke mau tokoni mai ki he whakatu whakaanganga ke ta awhi whakataimi, i accommodation provider targeted rate, o au ki he aho tolu taha o maasi, ua noa ua taha, ke toko ni e sektoa businessi ngahi whare nofuanga. Koe whakatu whakaanganga ke patset whakatupake a o kalani, o kulolotonga ata, ke tāna ki mai ho mo whakakaukau, mei he taimini, o au ki he tū apo whalai te taha hiva o sune. Ka taki, ahia e website akharveyyoursay.New Zealand, pe telefoni mai ki he whika noa hiva, tolu noa taha, ka pau o kwhia mao ha whakaikiki.